mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan GBKP Runggun Lubuk Pakam. Mari sibenai kebaktian pekan keluarganta bas tahun 2020 enda, wari si pemena. Senina ras turang, bekas penaruken ras penegu-negu Dibata, si bengketi me sendah pekan kebaktian keluarganta wari si pemena. Tema umum pekan kebaktian keluarganta tahun enda e me jabu si pagu erkiteken kuasa Kristus, Pilipi 4 ayat 13. Tema enda jadi sada pergegeh man banta i bas masa pandemi COVID-19 enda. Si idah jine uga meterna perubahan kegeluhen si terjadi. Piamena melanai kita ngasup guna ngikutisa erpalasken situasina. Subuk i bas dampar kesehatan, ekonomi, pendahin, adat kerina arus ndalani adaptasi kebiasaan baru. E maka arah sada minggu pekan kebaktian keluarga enda, ateta reh gegehna ras reh paguna jabunta i bas ngalaken kerina kecibal enda erkiteken kuasa si ibereken Kristus man banta. Mari dage, senina ras turang si bengketi kebaktianta alu ras-ras pesikap pusuh ras perukurenta guna jumpa ras Dibatanta. Mari, radu ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu i bas wari enda. Banci kami ngelakoken pekan keluarga i bas tahun 2020 enda, Tuhan. Gia pandemi COVID-19 enda berlalu, lenga erlalu i bas negara kami, tapi tetap nge kami rembak ras tetap muji gelarNdu si badia. Bapa, i bas wari si pemena enda, ilakoken me pekan keluarga enda melalui live streaming. Tuhan si masu-masu man kerina perpulungen si mengikuti i bas jabuna sekalak-sekalak. Erpengarapen kal kami, gelah Tuhan mereken pasu-pasu i bas kebaktian enda, i bas pemenana nari, seh pendungina, gelah erdalin alu mehuli kerina. Bage pe ertoto kami man kerina perpulungenNdu Tuhan si mengikuti kebaktian pekan enda i bas rumahna sekalak-sekalak. Tuhan tetap mereken kebadian i bas rumahna ras tetap rembak ras Kam saja, Tuhan. Bapa si ni Surga, i babo e kerina, alemindu salah ras dosa kami, Bapa, gelah tetap kami metunggung igelari anak-anakNdu. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Mari ras kita rende alu dem keriahen i bas Kitab Ende-endenta nomor 399 ayat 1. Kebaktian enda lit i bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi Juru Selamat man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi penampat man banta i bas mentasi kegeluhenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia nemani kita genduari seh rasa lalap. Amin. Tuhan erbanca aku megegeh dingen paguh, Ia si enggo mulahi aku. Masmur 118 ayat 14. Meriah ukurta i bas penemani ras penaruken Tuhan kegeluhenta. Mari dage radu ras kita rende nggejapken penjujuri Dibatanta i bas Kitab Ende-endenta nomor 181 ayat 1. Kiniulin Dibata ingan cicio, iogeken kita secara responsoria. Malem ate kalak si cio ras cilinggem i bas Tuhan, sebab Ia kap si mereken ketenangen dingen kedamen. Ia kap Dibata si la pernah nadingken bekas tinepaNa. La ipeturutNa kita erdalan sisada i bas kegeluhen enda. Igejap kami keleng ate Tuhan, tetap nemani perdalanen jabunta. Terpujilah gelarNa seh rasa lalap i bas jabunta. Ia ngenca dingen man baNa pusuhta malem. Terpujilah Dibata arah kerina perdalanen jabunta. Amin. Mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 334 ayat 1. Kearun ate ndalani kegeluhen. Tuhan setia, dem keleng ate, janah Ia Dibata si la pernah moba lias ateNa. Amin bage gia, Rusur nge kami dem alu ate ras kebiaren i bas ndalani kegeluhen enda. Kami pe megati kote i bas ngalaken erbage perbeben si reh i bas kegeluhen kami. Biah megati lanai ieteh kami kai si arus sibahan kami. Kami pe selaku anak-anak megati aru ate kami kerna meras masa depan kami, uga nge pagi kecibal kami ate kami. Mari radu ras kita rende ngakuken kerna kekotenta selaku bapa, nande, ras anak-anak, alu rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 317 ayat 1. Pergegeh i bas Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah tep-tep kalak si nggit ngakuken kekotenta dingen nggit mpelimbarui kegeluhenna. Nina Dibata, "Inget, maka enggo Kuperentaken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku ja pa pe kam lawes." Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 423 ayat 1. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si peteneng tendingku, tendisindu pe tertabang, teguhndu ku adependu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng atendu. Kupuji gelarndu, Bapa, mulia gelarndu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Seh me paksana pengogen Kata Dibata si pemena. Pengogen si pemena enda ibuat i bas Masmur 16 ayat 1 seh 11, iogeken kami. Kam kerina perpulungen i bas jabundu masing-masing, mari radu ras kita ngogekensa. Mazmur 16 ayat 1 seh 11, bagenda nina Tuhan. Ertoto guna petetapken ukur. Mazmur Daud. O Dibata, kawali aku, tempak Kam ernalem aku. Ningku man Tuhan, Kam kap Tuhanku, kerina si mehuli kualoken i bas Kam nari. Seh kal ulina bangsa Tuhan si patuh, keriahenku si mbelin e me kap ras Ia. Kalak si ngikutken dibata-dibata si deban melala maba kesusahen man dirina jine. La aku nggit ikut muat bagin i bas kurban persembahenna. La aku nggit nembah man dibata-dibatana, e maka iberekenndu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan, erkiteken Ia kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak senang tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari, kalak si ikelingiNdu la itadingkenNdu i doni kematen. ItuduhkenNdu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Enda me kerna kata pengoge bagian si pemena enda. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si ngelakokenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Sebab seh i bas paksa enda tetap denga itemaniNdu kegeluhen kami. Ibereken Kam denga kami gegeh lako banci ndalani kegeluhen kami. Janah i bas paksa enda ate kami mbegiken kata Tuhan. Mari Tuhan Kam si masu-masu kegeluhen kami, segelahna banci ersikap kami guna ndengkehken kata Tuhan. Ajari pe kemahenNdu i bas ngelai nehken kataNdu berngi enda. Segelahna kataNdu enda tuhu-tuhu banci ipeseh nandangi kerina perpulungen Tuhan. Enda me pengarapen kami, o Tuhan, rana dage Kam, sebab kami kerina enggo sikap guna mbegiken kataNdu. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin Pekan Keluarga berngi si pemena enda ibuat i bas kitab Pilipi 4 ayat 10 seh 13. Kitab Pilipi 4 ayat 10 seh 13. I jenda iogeken kami man banta kerina, kam kekelengen ni Tuhan banci ikuti kami i bas jabuta sekalak-sekalak. Pilipi 4 ayat 10 seh 13, bagenda kata Tuhan. Pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu. Sabap aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Seh jenda me kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, bapa nande turang ras senina, i ja pe kam ringan paksa genduari enda, terkhusus man kam kerina kekelengen kami, perpulungen ni Tuhan si lit i bas runggun Lubuk Pakam. Ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan, i bas berngi enda, i bas tahun 2020 enda, banci ka ibenaken kita kebaktin keluarga si pemena i bas berngi si sendah. Si enda kerina labo erkiteken gegehta, labo erkiteken beluhta, tapi erkiteken Dibata si mereken kesempaten man banta i bas situasi si genduari enda pe tetap denga kita erkebaktin i bas kebaktin pekan keluarga i bas tahun 2020 enda. Kekelengen ni Tuhan, bapa nande turang ras senina, i bas berngi si pemena enda kita ngerana kerna jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Janah enggo de si oge ras-ras bahan renungenta i bas kitab Pilipi 4 ayat 10 seh 13. Ngerana kita kerna jabu. Tuna jabu kalak Kristen. Setiap jabu kalak Kristen. Siapai pe kita enda. I bas ndalani kegeluhen tep-tep jabu. Mekatep ngenda sijumpai erbage-bage hal, erbage-bage situasi, subuk si la bagi ukur, janah pe si bagi ukur. Adi reh si bagi ukur i bas tengah-tengah jabu, tentuna turah keriahen ukur, kemalemen ate i bas tengah-tengah jabu e. Tapi dikune turah si la bagi ukur i bas tengah-tengah jabu, selaku kalak Kristen, selaku anak-anak Dibata, kai nge ndia si arus ibahan kita? Kai nge ndia si ilakoken kita? Dikune turah perbeben, masalah si la bagi ukurta i bas tengah-tengah jabu? Kekelengen ni Tuhan, tentuna erpalasken temata i bas berngi enda si ngataken maka jabu si paguh, tentuna kita selaku kalak Kristen si ngakuken maka Tuhan e kap penyelamatta, juru selamatta, makana i bas situasi kai pe, aminna gia la bagi ukurta, makana tetap sikataken kami enda jabu si paguh kap, erkiteken kai? Erkiteken Kristus si mereken kuasa man kami. Erkiteken Kristus si mereken kuasa man banta kerina. Bage me tujunta i bas perenungenta kebaktin pekan keluarga i bas berngi si pemena enda. Bapa nande turang ras senina, Paulus i bas kitab 2 Korinti 11 ayat 23 seh 28, secara jelas je ituriken Paulus kerna kai si nialamina sanga ia mberitaken Berita Si Meriah. I bas kitab 2 Korintus 11 enda jelas je ituriken Paulus maka i bas ia mberitaken Berita Si Meriah e, labo maka kejadin-kejadin si mehuli, labo maka kejadin si bagi ukur saja si nialamina, tapi kai nina i bas bahan, i bas 2 Korinti enda nina, "Buen aku erdahin, usuren aku ipenjara, Pusuren aku iligasi, gatin aku menem mate. Lima nembas aku iligasi kalak Jahudi, 39 kali tep-tep nembas. Telu kali aku igudam kalak Roma janah sekali aku ibenteri alu batu. Telu kali karam kapal si kutumpangi. Kekelengen ni Tuhan, i bas 2 Korinti enda jelas ituriken Paulus makana i bas ia ndalani kegeluhenna. Terlebih i bas ia melayani Tuhan, meritaken Berita Si Meriah. Makana hal-hal yang si erbansa mesui atena, mekatep nge ndai reh i bas ia. Jelas ndai ikatakenna makana usuren nge aku ipenjara, usuren aku iligasi, karam kapal si kutumpangi. Erbage-bage masalah si nialami Paulus. Tapi i bas si enda kekelengen ni Tuhan, apakah masalah perbeben kegeluhen si nialami Paulus e, si erbansa ia jauh ras Tuhan, si bansa itadingkenna masalah perbeben e janah idaramina kenyamanen? Apakah seperti itu? Ternyata la bage kekelengen ni Tuhan. Aminna gia mbue si nialami Paulus kiniseran, tapi tetap kap ia i bas kinitekenna nandangi Tuhan. Engkai makana bage? Perbanken Paulus enggo ndatken kuncina, enggo ndatkenna rahasiana, si erbansa ia paguh, aminna gia mbue perbeben tantangen si nialamina i bas kegeluhenna. Surat Paulus si ibas kita i bas kitab Pilipi 4 ayat 10 seh 13 enda, enda me merupaken surat Paulus man jemaat Pilipi, isuratkenna sanga ia i penjara. Surat enda ituliskenna guna ngataken bujur man perpulungen Pilipi, i bas ia enggo ngaloken penampat si ibaba Epaproditus, enda si perdiateken kari i bas Pilipi 4 ayat 18. Si iturikenna. Makana i bas bahanta enda ngerana kerna pengataken bujur Paulus nandangi kalak Pilipi. Arah surat enda ikataken Paulus maka mbelin kal keriahen si igejapkenna. Si enda erkiteken persadanna ras Tuhan. Aminna gia sanga ia nulisken surat enda, ia i bas penjara. Tapi perlu ia ngatakensa maka mbelin kal keriahen si igejapkenna. Kekelengen ni Tuhan, bapa nande turang ras senina, enggo ialoken Paulus Jesus i bas geluhna. E maka enda si nin i bas kitab Pilipi 3 ayat 7 ikatakenna, "Si ndube kuakap untung, gundari kinirugin kuakap erkiteken Kristus." Si ndube kuakap untung, erkiteken enggo kualoken Jesus Kristus, kerinana enggo kuakap kinirugin. Jabatan tidak lagi penting bagi Paulus. Karena si perdiateken maka ndube sanga Paulus enda langa ia ngikut Tuhan, ya, ia salah sada imam Sanhedrin, e maka Mahkamah Agung kalak Jahudi. Tapi karena Kristus, karena dia sudah hidup dengan Kristus, itadingkenna kerina e, lanai penting i bas Paulus si e kerina. I bas ayat 8 pe iturikenna, "Enggo kuambekken kerinana." Ya, si ndube la iakapna penting e. "Enggo kuambekken kerinana." Bahkan ikatakenna i je, "Sampah-sampah." Demi kai? Demi mengikut Kristus. Bapa nande turang ras senina, e maka ikataken Paulus tole i bas pasal 4 ayat 12, maka enggo ietehna kal ertina nggeluh i bas kekurangen janah nggeluh i bas kelebihen. Karena si perdiateken i bas bahanta enda, situhuna i jenda ncidahken maka Paulus tidak lagi bergantung dengan situasi alamina, kondisi alamina. Baik buruk ntah pe mejile situasi e, sada ngenca si iyakinina, si ipegangna i bas kegeluhenna, e me kap Kristus. E maka nina, "Enggo kueteh ertina nggeluh i bas kekurangen, janah nggeluh i bas kelebihen." Enggo lit pengakun i bas bas Paulus makana kerinana si terjadi i bas kegeluhenna, labo terlepas i bas keleng ate Tuhan. Makana kelebihen pe ia si enda kerina erkiteken Tuhan, janah i bas ia kekurangen pe tetap nge iperlengkapi Tuhan. Enda me si iaminken i bas kegeluhenta, i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan. Kali nari makana Paulus tidak lagi dipengaruhi oleh situasi kegeluhenna, tapi ia banci mengkuasai kecibal kegeluhenna. Nina alu tangkas i bas ayat 13. Kai nina i bas ayat 13, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Bapa nande turang ras senina, enggo idat Paulus rahasia erbansa ia paguh aminna gia erbage-bage hal si nialamina. Kai nina? "Erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Enda me si jadi pegangenta i bas berngi enda. Kelengen ni Tuhan, labo erkiteken beluh Paulus, labo erkiteken gegeh Paulus, labo erkiteken kai si lit i bas Paulus, tapi si enda kerina erkiteken kuasa si ibereken Kristus man Paulus. Janah hal enda pe jelas ituriken pemasmur bas invokasiota. Katakensa maka, "Tuhan me si erbanca kita megegeh dingen paguh." I bas ndalani kerina perbeben kegeluhenta, i bas ndalani kegeluhenta, Tuhan me si erbansa kita megegeh dingen paguh. Jelas ikataken i bas ogenta maka Daud pe nggejapken i bas Tuhan nari ia ndatken si mehuli. Kai nina i bas ogenta, "Kalak si ngikutken dibata-dibata si deban melala maba kesusahen man dirina jine." Tapi orang yang mengikut Tuhan, Daud menyaksikan, datkenna me kesenangen si mehuli i bas kegeluhenna. Bahkan Daud berani mengatakan, "I bas tanNa kap kegeluhenku. I bas tan Tuhan kap kegeluhenku." Adina ikataken makana kegeluhenta lit i bas tan Tuhan, tentuna kegeluhenta e enggo iaturken Tuhan paksa genduari enda. Kekelengen ni Tuhan, arah bahanta Pilipi 4 ayat 10 seh 13, janah ogenta bage pe invokasiota. Nuduhken maka si mereken gegeh, si erbansa kita paguh, e me kap Tuhan ngenca. E maka i arah kebaktin pekan keluarga bas berngi si pemena enda, iajuk kita segelahna min tetap ngerembakken diri ras Kristus, ras Tuhan kita. Sebab i je nari me sidatken gegeh, segelahna jabu, tetap jabu, megegeh dingen paguh. Aminna gia i bas situasi genduari COVID-19. Mekatep nge si idah maka nterem teman-temanta enggo lawes nadingken kita. Nterem ka nge si sakit, lit ka nge si PHK arah pendahinna. Lit ka nge tube dalankenna usaha, enda enggo tutup erkiteken lanai terdalanken. Si erbinaga lanai lako binagana. Mbue hal si nialami kita i bas masa si genduari enda. Tapi kelengen ni Tuhan, arah bahanta enda kita iajuk segelahna min bas kerina si nialami kita paksa genduari enda. Si erbansa kita paguh, e me kap sada ngenca, e me kuasa Kristus. Aminna gia keadaanta paksa genduari enda berubah, tapi sada si iyakini kita, si iaminken kita i bas kegeluhenta, makana keleng ate Tuhan e labo kap pernah berubah nandangi kegeluhenta manusia. Jadi bagem kekelengen ni Tuhan, bapa nande turang ras senina, enda me perunungen si banci ipeseh kami man banta kerina. Kali nari ikataken kami, jadilah jabu, jabu si paguh i bas kerembaken ras Kristus Yesus, Sebab i je nari me idatken kita gegeh dingen kengasupen. Terpuji gelar Tuhan, arah katana si enggo idengkehken kita i bas berngi enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, katandu enggo ibegiken kami i bas paksa enda. Meriah dingen malem ate kami, enggo ipersingetindu kami arah katandu enda. Selaku anak-anak Tuhan, selaku kalak Kristen si nggeluh i bas doni enda, mekatep nge kesusahen perbeben turah i bas tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Tapi arah katandu si enggo idengkehken kami, Tuhan, lit kap kunci si erbansa kami tetap megegeh dingen paguh aminna gia erbage-bage hal si nialami kami bas kegeluhen kami. E me kap kuasa Kristus Jesus. Ajari kal kami, o Tuhan, segelahna tetap irembakken kami diri kami ras Tuhan. Sebab Kam kap Bapa si erkuasa, si ngaturken kegeluhen kami manusia dingen si ngasup mereken keperlun kegeluhen kami. Ajari kami, o Tuhan, segelahna la kami erpengendes kempak doni enda, janah la kami mengutamaken gegeh kami sendiri, tapi iutamaken kami Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami. Bujur, o Tuhan, arah katandu si enggo idengkehken kami. Terpuji termulia gelarNdu, reh kami ertoto i bas gelar Nabi Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari ras-ras iakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, e me i bas Masmur 34 ayat 2. Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi. Tupung si endesken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 445 si rendeken ayat si pemena saja. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage. Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto i bas pertoton syafaat bage pe persembahen, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Tuhan, seh i bas paksa enda igejapken kami denga lias ras perkuah ate Tuhan si nemani kegeluhen kami, maka enggo banci ilakoken kami kebaktin kami i bas berngi enda. Janah pe ikataken kami bujur i bas kerina pemerendu si mbelin si enggo ialoken kami seh paksa enda. I bas keriahen ukur kami, o Tuhan, enggo ipersembahken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu. Pasu-pasu persembahen kami enda, segelahna banci jadi dupa si merim i tengah-tengah gereja, Tuhan. Banci iberitaken kami berita si meriah. Janah si tading pe i bas kami, o Tuhan, Kam si masu-masu. Segelahna tetap kami ngataken bujur man bandu, ipakeken kami si lit i bas kami e alu mehuli, dingen ipersembahken kami kegeluhen kami selaku persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda ertoto kami nandangi kerina perpulungen ni Tuhan si lit i bas runggun Lubuk Pakam enda. Tep-tep jabu kami sekalak-sekalak Kam, Bapa si masu-masu, si nambahken kesehaten nandangi kerina seisi jabu. Segelahna arah kesehaten si idatken kami, erngasupna kami guna ndalani kegeluhen kami, erngasupna kami guna ndahiken pendahin kami. Janah i bas kami ndahiken pendahin kami e, Tuhan, labo gegeh kami, tapi gegeh si rehna i bas Kam nari kap si mpengasup kami. Janah i bas kerina pendahin si idahiken kami e, Tuhan, ngataken bujur kami, sebab enggo ipercayaken Kam kami guna ndahiken pendahin kami e sekalak-sekalak. Tole pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina perpulungen ni Tuhan. I bas erbage-bage hal si nialamina i bas kegeluhenna, baik meriah ukur ntah pe erceda ate, Tuhan si enda tek kami, maka Kam Tuhan si enggo ngaturken kerinana i bas kegeluhen kami. I bas kami erceda ate, Kam si mereken gegeh dingen si jadi pengapul man kami. I bas kami ngalaken kerina kesusahen si lit i bas kegeluhen kami, Kam Tuhan si jadi jawaben man kami. Enda me si aminken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda pe, o Tuhan, ertoto kami nandangi keadaan negara kami paksa genduari enda. Tuhan, labo kap terligen matandu natap kempak kami. Adina paksa genduari enda erkiteken COVID-19, langa banci kami pulung guna muji mpermuliaken gelar Tuhan. Tapi Tuhan, tek kami, i bas situasi genduari enda pe, tetap denga Kam si mereken gegeh man kami, dingen si ngaturken kerinana, ikataken kami bujur, Tuhan. Bas paksa enda banci denga ilakoken kami kebaktin Pekan Keluarga i bas tahun 2020 enda. Aminna gia ilakoken kami secara virtual, tapi tek kami si enda kerina erkiteken Tuhan nge. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami nandangi kerina kekelengen kami si paksa genduari enda lit i bas keadaan sakit. Kekelengen kami, Diaken Nande Darwita Barus. Kekelengen kami, Bapa Niko. Kekelengen kami, Nande Inggit bage pe Bapa Inggit Ginting. kekelengen kami, Bapa Melin Ginting, ras kerina kekelengen kami si paksa genduari enda kote daging kulana erkiteken pinakit. Tuhan, Kam si menjamah ia, dingen masu-masu kerina tambar pangan inemen si pakeken ku bas daging kulana, segelahna ia banci malem madan i bas pinakitna nari. Enda me pengarapen kami, o Tuhan. Janah ertoto khusus kami nandangi keluarga kekelengen kami, e me kap pendeta kami, Pendeta Lestari Beru Sembiring. I ja i bas wari si nderbi, Tuhan, enggo isehken Kam kuasaNdu i tengah-tengah jabu kekelengen kami enda. Pendeta kami, Pendeta Lestari Beru Sembiring, enggo leben ngadap ku Tuhan. Cara manusia, ceda dingen morah kal ate kami, o Tuhan. Tapi si enda tek kami, kerinana rencana si terbaik si enggo iberekenNdu nandangi kegeluhen kami. Ajari kal kami, o Tuhan, segelahna iangkai kami kai sura-sura Dibata nandangi kami i bas kejadin enda. Terkhusus nandangi keluarga, naras bage pe anak si kitik denga, e me kap kekelengen kami Lesi. Kam Tuhan si mereken gegeh man kerina keluarga, segelahna ia banci megegeh i bas ngalaken kejadin si bagenda rupana. Enda me pertoton kami, o Tuhan, alemi kal kami i bas dosa kami nari. Gelah kami tetap metunggung igelari anak-anak Tuhan. Ilanjutken kami me kebaktin kami enda i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari siakuken tekadta i bas kita nggeluhken kegeluhenta i bas Tuhan. Geluhkenlah geluhndu i bas Kristus. Ateku tetap nggeluh i bas Tuhan. Tuhan kap gegeh jabu kami. Tuhan penalemen kami suari berngi. Lanai kami mbiar mentasi wari-wari kami. Mari sipuji Tuhan guna mpeteguhi perpadanenta rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 327, ayat si pemena saja, Tuhan Dibata si Nemani. Tuhan Dibata si Nemani, sejumpa ka kita pagi, Ia tetap singkawali. Tuhan Dibata si Nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, nintalah dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajaanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si madan kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari, si jadi gegehndu mentasi kerina kegeluhenta. Ola mbiar, sebab Aku kap ras kam, Aku kap Dibatandu, e maka ola atendu aru. Kusampati kam, janah Aku mahanca kam megegeh, Kukawali kam, janah Kukelengi pe kam. Amin. Ya, pekan keluarganta i bas wari si pemena enda enggo dung, erpengarapen kal kami man banta kita kerina perpulungen banci ngikuti kebaktian i bas rumahta sekala-sekala i bas wari peduaken ras seterusna. Enda me kami, tetap jaga kesehatan, protokol kesehatan tetap dijaga kita. Tuhan si masu-masu kita kerina, salam sehat. Bujur.